Kokborok ni laibuma no tuyui sana thangkai puilao je borok ni mungno khursana kalayo a borok engkha bubagra nukhungni khoroksa elem ganang chirai Thakur Radha Mohan Debbarma bona Kokborok kogrebai ni hayungni khoroksa kecheng athukri bokol honimano Kokborok ni laibuma rugi naikhai tiprasha rogni bising Kokborok no rugi sinai Kokborok no hamjagnai rogni bisingo puila bochirai function ni simino bubagra bir chandra manikeni nukhungo jubraj Radha Kishore Debbarma tai Thakur Somerendra Chandra Debbarma songni logio tongui torkha lokha bini rungmari tai elem no nugui bubagra bono dorbar phang tai birindiani bokrok eba senapati chongui rekha a samurok tangtetei nebo 1980 bisiwo Kokborok ni kokma bijap no siyo Omo Shimiya bo 1906 bisiwo Tripur Kothamala tai 1907 bisiwo Tripur Bhashar Bidan bijap rok Sri Lanka o Kokborok ma bijap sima bisingtino bo chini mani kokno Kokborok honei salangkha aboni sikango chini mani Kokborok tongmaniya British Koksoi Silam Kereng District Officer Subdivisional Officer Research Scholar Political Agent engui Tripura Hao Finance Sir A. Fire Henry Charles Sutherland Captain T. H. Lewin, Sir W. W. Hunter, Sir G. Campbell, Sir Reverend S. Andel, Dr. J. D. Ederson, T. E. Coxhead, C. W. Bolton, Sir George Abraham Grierson, Akosong, Borokni Survey Report, Political Annual Report, Word Stock, Language Spoken, Vocabulary, Selangma Rogno, Tiprashani Mani Kogno, Kokborok Hindakare, Keboba Tipera, Tipra, Tipura, Hanish Halangka, Tai Sri Lanka. Thakur Radha Mohan Debbarma yakte she Kokborok kokthai achayo tai chini thani ketal mung engi sini jago sana thangkai Kokborok kokthai omo chini thani kokthai ketal haikhai ma tongo omo bisi sarachi dok eba 116 years sekangni kokse tabuk okogno ching jotono Kokborok honei sini layo salayo seilayo tamani bagile Thakur Radha Mohan Debbarma chini mani kogno Kokborok honei salangkha abo rang rejak ni kaisa sengmu haifana Thakur Radha Mohan Debbarma ni yaktoino puila Kokborok ni bijap sijak kha honei sini jago bo 1900 bisiwo Kokborok ma mungui puila Kokborok kokma bijap sengkha fiaba ulo koksilam kereng ro kahamkai rutugi petugi cheri naima yagolo binislai bisi tham sekango sunamurani kulibari o tongnai Dolat Ahmed 1897 bisiwo Kokborma ong Tripur byakaran mungui Kokborok kokma bijap selang kha honei kokthum kariwi relaikha a kokthum rugi naikhe saimano Thakur Radha Mohan Debbarma ni Kokborok ma kokma bijap engkha Kokborok ni laibumao second eba ulnei Kokborok kokma bijap fiaba Thakur Radha Mohan Debbarma tiprasani bisingo puila Kokborok kokma bijap sina hini sini jago